Haili Isaac seihā sāi. Seihā sāmi, minister chi kakhalatva, latpreiwui vang eina hi pāngmon kathā seihā sāmipai, chonpai. Spiritually, physically na hi leader na. Na hi family wui manager na. Family management li nathum sāngainai. Kha khavāt te tamna. Management, iya tamne. Kha ithum leadership management athum prioritization kathā, work prioritization. Pastor remember, arui seminar pamda lei. Ara chili, Russia preiva chi car accident sāda gari hospitality mai chi nani thakran chi. Iva continuation sāra kachi kare. Hila important sākahai class. Khamatei speaker malei chili i preiva thākha chi mala do. Ya. Ha? Pray. Good. Nasi pa ko nani. Ina kahāngva chi work prioritization ko chi. Pastor ithum mirinli, John Luther, shinamla, sālaga sālaga, arui sākhavā sākhavā sāmilu, chi, worship kan si ding ko fwe da pamhaolu, vāthihaolu, pastor si ring pailo, chi, ning chi, mirin pailo, church ka chi, chi, ina leadership hi, ot kachungkha hi kahak kilo, prioritization, which one important? Khani important. Hiva kazip, hiva kachar, hiva kong thei. Kha khamashung, ina khamashung, which one phāmei chi ko phāmei so. Chili leader hoi. Leader hoi. Work prioritization. Kala, iwui management li, lupāla one, two, three, thei, thei, manage sāpai sāra. Ishina Tangkhulna fail sāda leipa hi, time management, people management pa hiva, nathumna tamhaola. Atam, ishi shina. Tangkhulna shuida lei. Miwui rank sāngarok nathumna theida office la riwan. Even nilila, thaida company li ringa tam chu chu chatlei di. Hi mashichin theiranu kha lupā mashichin ramlak le. Hi shichin theikahai thili va lupā chi lungli sākho. Tangkhulva, dukandar bingna theire. Mayang, ta Ukhrulli le mi ngathor kum phangāli shokserhai. Tangkhulva, kateokha, ngamlak eina kum tharāli shokshok. Laga ashamva kum kathumli shunglu marāsāli. Zingkum kathumli dukan thihao. Mayang ngathor tak, tharuk phangāli shora, mayang kum shini shokta shokshok. Customer khamangla, server khamangla ngaira. Time management, even office li. Iva, iwui, ili tamkakhui atam, iwui mathāda shimva hotnai. Hotnai, iwui mirinli ina thei, iwui mirin ara railini. Rarhāngda inina sāki kaji ot pana chungmeida lei, na mirin matheilakha. Arui chimang shibangna, shibangna, na chotnai Tangkhulli, i masātheila iwui, speaker chi kachāngli kathum ini shokli, chuli church li zangchon, shibangna, ya na, kaina cho, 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 mai, ina kamachi aya ina, zangna ni kasā, sā, sāmilu. Okathuili iwui mirinli, sharuk kathum, kathum ani khani kupsang kahai thāni. Thākha i ot sākha tarākha leiyo, laga iwui mirinli shikama, laga Tangkhulli na hāngi chu tarākha leiyo, Meiteili leiyo, thākha i mang sāpaimana chi, burden lei. Thākha ina chi chi pāngni. Nawui naoli na masopamki kaji atamli. Tangkhulwui mirinli last funeral service li, charita hi, leishi charali, 20 years chungli. Ya, shāpa, inai mana ko, shāko, ipreiko, maringlo to kaji chara chungli. Chieina people management pa hi, iwui athumwui relationship lo. Na family manager. Manager is not necessarily pheisā mang, relationship management sāthu. Shimva sākā, sākā, sākālaga nawui naongarāva shimli mong pamli sālei. Ara taosei, nao, nao shim. Because sangmeikap kachi preiram responsibilities machaili nao khanganei. Chili important sāmeikap kachi parental support hoi. Parental support. Aruihon parental control. Yes. No. Iva lairik nawui thāda nathum tarākha matammanei, tarākha mathemmanei va. Ina tik katamkakhui leadership kamu. Iwui master, iwui ojāna, shepshinaona, mai, pastor mai, arui ina leishitsanga na, thānthei ko. Iva zingkum 13 pass sākahai chili vātam minao chili leadership master chili. Pastor mai, na ara leader sāthei haora tumkhanai. Ina hi hānglo. Leadership hi nana shichinmi chi, tui hi yes eina hore. Yes mang hāngkahai nao chi, nana avāva masāmara thum sāhaora. Nana mathānmara, yaruina thānhaora. No mang hāngkahai mi chi, yangungli last li nali kashura mi maleisāmara. Leader wui sākahai kachi hi tui. Leader chili na kahāng chi, church pastor lapai, law president lapai, akha lapai, ara hāngmei kachi nawui family kashin yo, wui kahāng ko leadership wui ara. Na hi leader da family. Chieina, parental support pa hili va. Inaongarābingna, inaongarābingna ot akha sāina. Iwui any area matheimanei, pheisā matheimanei, moral support manei, choda support sāki. Naongarābing pangshap leimeikap strength chili samphang chi. Ara class li mina, na, leila mathei, maningkha, shaolaga mai pingpingna tāsālaga shaola. Mangachilo no. I thei, iwui naochai amangli thuithei. Alala, inao, phāna hon lala shami lala themne. Mangachilo thang thei, ko atamwui, class li shaopi to ni amlai. Maram ashavana. Good. Support ni ko. Chi, ithum chi masāthei kachi. Mang khamang pa, ai, na kachang mashokmara chi khala, oh, i ang chang mashokmara li chi kahai ko. Will chi chi crush sāli chi. Hot khanāwui lungli kind of mi, happy. Ara mahotnāluira chi, withdrawal wui symptom hi pa ara chili ni, layer chi chi ta kani ko chi. Chi khipāna, lungli ni. Parental support hi, parental control, leishi chilala, masāpai to. Ai, masāpai ni chi chi. Marakhali ithum kathā pastor hi mina tarākha leishi. Kaiva, nali yes jihailaga church hi hiliva, no jihailaga church mashungki pammi. Oh, zachon chi mathei sālu hi phai. Tangkhulwui pastor ithum ina hāngchu. Pastor wui entry, ara ngarepli khipāna tui sing, khipāna lupā sing, khipāna chi singna zangkapeo kahai pastor hi, khamsai ni shok. Ringphāngaina pamda naram khikha makānali. Kānali, avi yes da, cho, cho. Chang shida se, cho, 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 khalao da, kānali. Iram kānahai pastor thanlo jida. O, shuja nawui chi, tangmi. Nawui chi, shangmayao lo chi, chi na chi, yes ina no darkar sai. Chithākhamei na family nawui nao hi, chithā mi ngasāwui chi ba khamo. Amang chihoilala ningshappa chi khonwo. Ina pāngli sing singla zatda, arala zatlo chi, mai ina zatlo chi shap chi, chiwui avāva sālo chiwo. Ina khangkha kaning chiho katā ko chiwui nao chiwo. I leadership maning. Chieina parental support, parental control hi sāmeikap kachi kayākha channel de no. Availi mobile mihaola, ne, mobile, avali kachang to sāla afternoon nala, nana masing masing mi. Varivara hi kaphā leadership, Bible li. Varivara hi lumashan kathei leadership hi pemtinghai, kha makhamashung ithang khanina yes machihai. Chi leader sālo chi nali Vareshi. Kha inaoli leishihaoda, mamashungda, cho, chihāngila, chiva na permit mihai. Ithum ana machuksei ara, kaosei. Chiwui vang eina ara hi, paranthumwui time khani ithumli wo. Hiva nana theira. Permissive parent kajiwui type pa hi, naoli, okay, mang yes ni. Permissive parenting hi manaoli, don't, no kaji mang mashi. Ava, hi kachikathāli shokchāmei khala, chakha general sālāk eina shichina. Shanao, nao khangāli shanao akhamang sang, mayar akhamang sang, lumamo, or nao akhamang khalina hi, hi chungna shoksāna hi permissive parenting. Leishihaoda, kapoktungna, chu permissive. Laga ava, high support, low control hoya. Ada ithiwui, parent support. Low control thang kani no kachi ni. Ava, ili chi mi A. Ava, ili lupā shākha mi A. Lupā thing, nawui nao class 2 to class B chi lupā thing, na mi maraola. No chi. Leishina kahaibing hi Tangkhulli lungthāda lei chi chi hānga. Kha okathuiwui hiva Vareshimangli, okathui nawui family li, brought up ini hi, iwui nanao kathum, awui nao kathum, same school li kachi. Laga iniwui income family thāda, chani laga awui nao mi sāsera iwui masāchako, okathuiwui evaluation athishurdava, nawui way of teaching, khikha chi nurturing leilei. Khanini hi vānao thingthing tinawa, parent. Akhamang kashak chani mi kawui chana last to mi wui train sālaga mi tui tui ko ha. Akhamang vānao. Khanini hi vānao thingthing. Laga mareicha vānao. Akhama nao hi, nana feeding mida khalei chi shoke chi. Hithāhaoda 100% correct chi maningmana. Makarela maningmana, kha chi athishurda nawui depend tarākha lei. Hibing hi, result hi, hikathā permissive mina mara, don't, no, masaklākla kaka, support, high support sālaga, kakabingli, naongarābing result hi kathākhala, jiakha. Sāda, ya, nao akhamang chi, lungthāda spoil shai. Spoil sā. Shāmei, khararwui nao, shanao akhamang, shāchonna tharālaga, namamang tukrang shāchon thihaowa. Naomayara lei, kha shanao akhamang, shāmeina leishi, sāna leishira, avana thihao, naona chikhanla mangmang, chi, tamena kagani shāmei ning sāsa. Leishina haida nao chili, lumlana nao kai, khayon maleimana chi yon chi. Kapokda A, A, A da kachon nao. Pā thingtharā haina sālu. Malei, ai, sāda maleida na, malei ka pharā mara kala nao mara ka. Chihaowa. Ana sākashi maningmana, chiwui habit chi train sākahai. Leishihaoda ina complain la mathihaolu, ngari maluilu, thangkhamei li futhuina mathihaora, nawui naona mi shi chara tala phasā ni kathei ningtei. Train sāhaoda, spoil shai. Ya, nao shaihaoda, chi, chi, chi. Leishisi, leishiakha shemo chi. Leishilaga nana vangvanglaga na china mangwui nao chi kayākha sāpā thāda sāpai. Khiwuivang eina, chi phāmeina chi. Khumlala iwui atamli khumsi, iwui absent khumpai. Ina naolai hāngni. Nathum iwui malung kharivang aja ina kapali maningmana. Ithum kathira ko, chi kathira. Ya, pastor ina shanao chi nao chāpo sāpali baby chi, machi masākahai vang ni, ithālo chi. Hi, shāmeina leishina da school thā, thāli hai, training hai, mapeirarda. Khiwuivang eina, ali khivāt haida. Shāmeina disciplinary, discipline measurement chi mazangra. Yes, no, ina discipline le. Ai, chumang thupai, thulo chi. Chi makazangli chiva, any institution, any company li matan lo, hi le tamsālaga hi mashura kajila amashura ni. Ara shimi wala freedom na wala. Lo maleila lo. Chi awui failure ni sā. Chieina, ina naonao, khanganao tharan, arui ili naobing akha tarākha sālei, ningshārlo, hiva kathān haophokni, hai chi sāsa. Nao chi, arui ina chum nao phungkalaga church li, mobile, akhon sāli chi, ningra, mobile singalo lo tumila, a hi church kāngai mobile game khangareongai. Ali pastor wui madam rāli na, a game khangareongai chi. Laga a church game reongai pamla khuideongai. Nana haophokmi chi. Khiwuivang eina, na ningra thaoli khuideongai sā. Kawui vang chi correct ong chi. Next, negligence parents. Negligence pa hiva. Support la masā. No support, no control. Control la masā. Nawui naonao kaching ya kum paroli khuilaga, ara ara biau thiwa la kum la, thiwa da thiwa ching. Achon da Monday li kai Wednesday li, amai na la kuchura sā. Thiwa chitao thiwa machima. Neglectful parent bing hiva. Support la masāmana, control masāmana. Chili ithum kathā zangmi. Amingli va, ush, pastor imai chi, to hishong seminar, hishong workshop sāla uyen hinao shoila sā. Chi neglectful parent wui. Iwui kaphā kasā va sā chi, iwui family va Varivarana matāmimana va iwui role china sāli chi sāsai. Pastor tarākhawui nao shoda chukthorlāka. Tangkhulwui politicians, Tangkhulwui leader tarākhawui nao chili zatli menglan. Avāva chi sāsāda, chowki pamsāda, anao chowkidar la makasāma. Avāva reverend sāsāda, anao yava meeting la makāma. Khiwuivang eina, yo to, ina mani, ush, pastor member kaphān la naola phāra la chi la. Varivara ili role mikahai chi ana makasāluilu, ili sālu jihainu. Chiva iwui role ni. Arui ina phaning chi, iwui nao aya ina camp na hotzat, lamnai ina hotzat, camp lila ini hi, Bible tamda lei, hotzat, nashāva i hi, thangkha inao, ina preaching sāzatda ina yangzalora. Nana thangkha, prayer mountain li seihā sālaga chi, na ko yanglo ina shukzat nasa chi. Ithum, ina mi problem pava athumli claim kasā da chitharan chili, iwui attachment leilakha, awui mingli support masā ithum va, iwui ningli va, yala ina UPC li sangpamana iwui family li shoiphok chi. Athumli attachment shoiphok. Church akhamo, amingli va yaruina as phāya da pāngpilaga, phaomei chila shong shoida leila. Mathotkum ani thuilaga, seihā sāphokhai. Kala ina pray phokhai. Kala ina pung tharanla i mathot counseling phe. Pung phasāna hours, phasāna sukkai sāra. Pung thumli ungra, iva chief office li pamra. Laga mayā ashong worship haora. I ungkapi va phasāla piyai. Same roof li pamlala hapta akha ini masangma. Laga ini kala leishila. Lupā kaphābing, office kaphābing, politicians, society wui activist sāda leibing, ithum kathā ningshili chi. Negligence wui, parents wui sangli ningshili. Chieina ina ara Tangkhulwui leader bing ya, shāva ko, chak ka Tangkhulli kana sālaga, anaowa kachang masangthuda chi, awui failure ko, awui family tension matuwa. Shepshi mathānai chi. Obama. Athum. Iwui family time ne chi kawui president pamkhom lok sālaga a pi chi. Iwui mentor akha lei shepshinao. Pastor imai aja phone masālu, iwui family li shok chi shok ko. Mashuwo. Chieina, lupāla phālu, otla sālu, leader la sālu, iwui naonao atam vāhaoda, sāi. Athum hi, neglectful parent bing hi, no support, no control. Control la masāmana, support la masāmana. Chikathā nao chi khi shokla, chi khi shokra. Jireh wui. Saikorali Jireh nathumla paina complete makasāmida. Mapung maphā chida, mila sāya, lairikla tamma, khangachā lairikla thāda, BA na thākhuipai, khipā tamna thākhui, kha ina singda maning machika thākhuihaowa chi nila. Khalatta depend masā chi. BA tamla khuimeira pastor. Naola, ina khanaobing Sunday li Bible pāla, ojā yamtheimana, yam pāramana. A hi, ana ali shitsangrar. Tarākha leida tam. Na, chi khangila chi, ojā, ni sācho, chi sālu chi do, chi mi darkar sā, chi darkar sāna. Arui ithumwui naongarā hi, chi thangchungmi kahai chi, phātharan lo, family, time, family, sāsāyo negligence, parenting, chieina va, saikora child hiva, miva masāra, apā haiva maningkho, brain vātkahai maningkho, kha awui train system ali depend masāmana. Maningrar. Khangkha ni, drop down haowa chi, arui kui singda to, matheihai koi. Maramva, nawui feeding li, thangkha nila don't, thangkha nila yes, machila awui nikhan eina rākani. It's very simple. Na yangkhui akhali, thaning sāngaolu. Alu ka, kila ning sāngaolu. After 2 months li harvest vāvālu. Khareli rotharhailaga, khamathā chi awon kashok eina sāra, hili mang sāra. Ali no nurture masāthu. Tangkhul, shoida lei Tangkhul, ila zangli thumbing hi. Shoida lei kho. Thanglāk eina next generation leadership khamathā ningchāng, laga ithum akhava mashenma. Next. Next parent group akha paina. Khikhala jiakha authoritarian wui. Authoritarian parenting hiva high control, low support. Shāva, ili, chida khamilo. Hai, sāthu. Don't, no, chimang. Chieina awui mingli, ming mahaoda. Authoritarian wui naongarābing hi, ming mahaoda. Chapshi shong drop sāo chi. Whatsapp chila nangli phai machithumo, control sāmo. Chieina vāra, class li apamlala, ina mayuikharabingli among sāhaini. Shimli ali mina suppress sālaga leihaomo. Nagali Indian na chil sākharā jara, chila reform sānda va. Chieina va, ana thangkishap meaning sāhai chi. Chi awui nature chi. Chithākha, chikathā parent bingli ka high support, control sālaga low support kasābing naongarābing hiva, khi sāra ithumwui naongarā. Khi sāra, rebellion. Rebellion child hiva chapshi ko, guilty sense. Shāva na theira thangkha, achi develop sāra. Now the nathira after 30 years, ana 30 years kali na bas, 80 years kali sāra ni. Chili he, ina mera shikla, ina tuya ka, kasāra sāra. 30 years mamangli nana ali dictate sākahai, reverse sākahai. Aro uthim ni chi experience sāda ni. Avāva mathei, ai, chaka chotda naovālaga, avāvali ningshi makatheida na lo ning chi. Chi nana train sākahai character ni. Manuilakha na awui feeling area la matheimi ma. Manuilakha na a khi kathāda lei chi matheimi ma. Nawui leida khalei powerful fatherhood power pa chi rong motivate chi. Saipamlo, chithālo, kachina haida, khalei chieina nawui. Arei shāva mazang haira, rida va kya, vengeance attitude develop sāda. Chithāhaoda after 30 years, arei na mang theira, jiakha, shāva, saipamlo, kya mashoklo. Ya, kashai yangsi sālalo rālo, abi mi shailo. Aja, Tangkhulli, Ina sāyanglaga avāva kaikha hiwui harvest. Athumnava society li mentally, awuiva ana naohai. Chieina, ara hina phaning, athumwui permissive parent, neglectful parent, authoritarian parent, hibingwui type hi lei, akhava zanglei, akhavana practice sālei. Lastly, Ava authoritative parent, athum opposite, authoritarian wui parent hiva Pakistan li Zia-ul-Haq tungda leilakha. Aruili Jong-un khikha North Korea wui dictatorship type chi china. Question masāmipaimana, thāda shulo kachi thāda, chi boy government system. Chithāhaoda public li awui right chi na respect maleimana. Nawui naona awui right, awui right chi enjoy masāngasakmana. Hey, na shiri sāpamlo chila, chila, na shoklaga ali yamo. Maram a shiri pam enjoy masāmana. Maram a shiri pamlaga iwui problem na nang ninglaga. Authoritative parent pa hiva high support, high control. Nava, ojāna hāngda ini akhama khorhi, lairik hi, exercise book hi, shimlu chilo, kadai chilo, mi kathar lo lo chi, oh, chithāla, ina next hapta li lomiya chi, ani phana chi. Phana chi. Nana Chief Minister li vālaga lupā lakh 10 scheme akha submit sā chieina. Ai, pamanglo, machina. Kachi kachi kana. Machuk yangso, chieina tangda ringphāna chi, samphangpai, masamphangpai, ringphākha phaning chi. Nawui, nali nganākhami chi chang. Shāva, ojāna hāngda, tuition fee chi khuirālu chiko. Kasinao, mi chong maleimana ko. Kha iwui nami na chieina awui ningli solve sāda lei. Phāna da chi. Chi communication wui, growing together wui, exchange sāda lei relationship sāsā chi. Chieina va, high support, high control. Control na rāsā, shāva, ojāna hāngda ishi aya, lupā 800 milu, sāra chi, ishi youth pa shi, akhama chi, ara chili, vāra chi mo youth ministry li. Apam chi to and fro 400. Laga chili registration lupā 100, 500. Na 1000 po chi. Ina machuklaga. Khipā mi vāra, youth chairman na than vāra. Oh, kala. 500. Thākha 200 expenditure sangmihaoga, 700 singlo. Nawui 1000 eina minus sātālaga, minimize sālaga, nali 700 mihai. Demand va maungshungmana, nawui concern chi maleimihai. Permitted with boundary boy. Vāngasakta, financially na control sāhaira, requirement yanglaga, atam ina permit sāhaira, matter sāhairalaga, kanaothum chairman li so lungrihaoro, ungrihaolo, kachi time boundary akha mihai. Akha ichi leadership. Chieina ara naoching shāva ko. Kali ko tong mo. Awui ningli. Naorang munglaga khani rā pisang chi, tiri vāhao chi, ana chithāda ni. Hey, tuition lo chi. Next chi, akha shipa ko, ishi Bangalore youth pa shitara chi, nao, sākhamao na chonda la piyao chi chang. Awui ningli lesson, shāva mamashungakha sākhamao masāmana ko. Chi thang incident mawui group kannava maningla, awui ningli leadership wui promotion rākahai. Oh, okay, thāda ringlei. Chikathā train sākahai hi, akhamali lupā lakh 10 misingla ma, ishi chi pamra. Na shini pamsālo chila awui sāram pera, awui responsibility. Chikathā naowui result chi kyodo, potential child. Potential child na nathum shepshi pai. Nathumna theimei. Resourceful sālāk kahai nao. Nao, iya chu kha nao, i chu kha ni si ke sālāk shapa. Athum rāra ko, child ka thālo. Inao, i, what about that? Hangvana ishi hochi lupā, ina 25 milu jina, Hangvana thing maku khani mi, 22,000 mira ji, ala Thashamanana phāsālu, iya pheolu ko. Ina 25,000 pone, Hangvana 22,000 ni ne, in between li ina ali ina wishina hai. Shama kali ko ko kana ne, na teo terminology, authority delegation hoi. Just 2,000 power mi kaina ni 2,000. Chieina lo Hangvara chi. Aja na shama ko thing ma ko de, ko de ma, thang na kai mi na o chen. Ke. Thing maku khani ko de la shi mi. Ta thing kasang lo mi ai. 23,000. 2,000 wui power exercise sākahai mi pha. Shama ko de ba. Ina 23,000 mi. Okay, pha de chu. Leadership training sāsāya. Hope maningla leadership. Chieina, chikathā nao chi akhama Hangva kālala, MLA kālala, a youth chairman kasālala, iri katongana shitsang kapai, awui time management, meeting management, awui transparent